Patrick is back. Oui, Valérie, c'est moi. Ben, je voulais dire qu'on était bien arrivé. Je sais, on était en... En break? Oui, on va dire ça, oui. Je suis un spécialiste du break. J'ai fait un break qui a duré 6 ans. En tout cas, si je peux me permettre, si vous voulez la récupérer, faut pas appeler. Faut être fort. La vraie force, c'est de casser une barre de chocolat en 4 et de n'en manger qu'un carré. Moi, c'est Patrick, de Dijon, Côte d'Or, et toi? Jean-Pierre Savelli. Tu vois, Jean-Pierre, tous les ans, je me fais un nouveau copain. Et cette année, j'ai l'impression que c'est avec toi. What else?